was nice to see the Rottweiler in action. Ydy wir. Love him. Rwan, wyt ti'n barod i gyfarfod ein newyddiadurwr? Newyddiadurwr. Newyddiadurwr. We'll get it right by the end of this interview. Newyddiadurwr. Newyddiadurwr. Owain Phillips. Newyddiadurwr. Owain. Croeso. Derbyn hyn. Helpu fi. Newyddiadurwr. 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 Dwi'n dechrau rwan. OK. Derbyn hyn. Owain. Owain. Siamai, croeso i hwb. Ti'n iawn. Nice to weld ffordd ag ofod. Right te. Nawb te. OK. This is going to take me a while. It is literally the hardest word I've ever had to learn. Newyddiadurwr. That you've got a little extra rrr in there. Newyddiadurwr. Okay. I'm going to throw this question at you. Pam o ti eisiau bod yn newyddiadurwr? Wy'n cymryd fel unrhyw swydd arall. Mae bobl yn meddwl o pam ddim rhoi gofel petai ar hynny. Ond fi'n credu pan o'n i'n ifanc yn tyfu lan, oedd wastad newyddion arno yn mwynhau gwyliau newyddion. Rhan fwyaf bobl yn cysau gwyliau newyddion, ond yeah. I fi, ti'n modd, i'n mwynhau newyddion a oedd e'n gam naturiol i ddod yn newyddiadurwr. Maen nhw wedi cymharu Owain i Jeremy Paxman. Sut mae hynna'n teimlo? Paxo. Wel, mae Paxo lot yn well na fi. Fi'n agos at Paxo, ond fi'n credu hefyd pan i chi'n holi rhywun, i chi ddim yna i fod yn ffrind i rhywun, i chi ddim yna i gadw nhw'n hapus, i chi yna, mae yna bobl adre, eisiau gwybod, eisiau cael atebion, a dyna pam i chi yna. Chi ddim na i apseto bobl yn ormodol, chi ddim na achos bod chi'n mwynhau i wneud yna, chi na achos bod bobl eisiau gwybod atebion. Ac yn aml iawn, mae pobl falle yn cael amser hawdd ar rhai adegau, a fi'n credu mae yna adeg yn dod hefyd lle mae yna gwestiynau i gofyn, a mae rhaid gofyn nhw. No, a ti, wyt ti'n referi, ddifarnwr pêl-droed. Pam? Beth gynta, o'n i'n bêl-droediwr ofnadw. a o'n i ddim yn dda iawn yn chwarae pêl-droed. Felly, pam ddim, o'n i'n meddwl trial dyfarnu. Felly, nes i gwrs dyfarnu. Ac yna, ar ôl y cwrs, nath yr hyfforddwr ddweud, wel, pam ddim trio gêm. Felly, nes i'n gêm, a wedyn ni wneud ail gêm, a diwedd y tymor a just parhau mewn ffordd i ddyfarnu. Mae fe'n rhywbeth wi'n edrych mlaen i wneud. Wi'n edrych mlaen i ble fi'n mynd i Sadwyn yma. A mae fe hefyd yn rhoi rhywbeth o ffocws i rhywun, lle chi'n meddwl, o, mae hwnna dy fi'n neud hefyd. If you've had a bad week with politicians, are you sending everybody off on a Saturday morning? Na, wi ddim yn un o'r rheini, ond... Ond fysa ti'n licio pan ti'n holi ambell i wleidydd rhoi cardyn coch iddyn nhw, dwi'n siŵr. Passive-aggressive referee. Ond fi'n credu hefyd, pa mae rhywun yn dyfarnu, y gêm orau yw'r gêm lle mae'r jyst y gêm yn digwydd a sy'n angen rhoi cardyn coch, sy'n angen chwythu'r chwiban yn aml iawn. Ond hefyd, eto fel o'n i'n siarad am ti cadw bobl yn hapus, i chi byth mynd i gadw chwaraewyr yn hapus ar y cae hefyd, a mae hwnna'n rhywbeth mae rhaid i rhywun dderbyn o'r dechrau yn y bôn. Would you like a quiz? That's my next question. But wyt ti'n licio quiz? Do you like quizzes? Ti'n licio her? Chymryd, y problem yn ein yw, dylen nhw ddyddurwr wneud yn dda yn y quizzes, a dyna'r problem. Ond yw'r ddyddurwr yma ddim yn dda iawn, fi'n credu. O, mae dy Gymraeg ddyn nhw, wedi ddyn iawn, reit. Go, quick. OK, ti'n barod. Un, dau, tri, goni off. Current affairs. Atherion cyfoes. Journalist. Newyddiadurwr. Reporter. Gohebydd. To interview. I gyfweld. To referee. I ddyfarnu. League. Cyngrair. Experience. Profiad. Competition. Cystleaeth. Television. Teledu. To broadcast. I ddarlledu. Company. Cwmni. Prepare. Paratoi. Choose. Oh, da iawn. Da iawn ti. Da iawn. Ti'n gwybod faint ti wedi gael? Come on, di. Dyma rhan yn y rhaglen. Lle mae Matt yn hynod o gas hefo'n wenynnen fach ni. Oh, I love it. What do you want to draw on his face? Beth am pêl? Pêl-droed? Pêl-droed? OK, dim props, dim props. Hawdd. OK. Sgôr gynta. Owain? Deuddeg. Da iawn ti. Pêl-droed. Big pêl-droed. Pêl-droed. Oh, I don't want to do this. Kind of, I'm going to do that. There we are. Ti'n edrych yn mor berth nawr. Diolch yn fawr.
Talk about. Diolch. Is Wyn Evans next? Oh, Drian. Oh, don't feel sorry for him. He's having the time of his life. Right, Wyn Evans. Yeah. Ymadrodd yr wythnos. Bob wythnos, dyn ni cael ymadrodd Cymraeg. Rwan te, heddiw, mewn hwyliau da neu hwyliau drwg. Right, how do we say goodbye yn Cymraeg? Hwyl fawr. Yeah. Now, hwyl comes from the word sail. Okay, so from like seafaring days when we'd say goodbye to people because they were off sailing away, you'd say hwyl. Yeah. No, no way. Yeah. I didn't know that. Big sail, hwyl fawr. Hwyl fawr. Did you know that? A ti'n gwybod hynna? Gwyd hynna? Gwyd hynna? Gwyd hynna? Gwyd hynna? Gwyd hynna? Glad to be of assistance i chi boys. Yeah. Right te. Felly, mewn hwyliau da, literally in good sails, neu mewn hwyliau drwg, in bad sales, in good spirits or bad spirits, yeah? Mm. Ti mewn hwyliau da, heddiw? Hwyliau da, yeah. Yeah, ti mewn hwyliau da, heddiw? Hwyliau da. Diddorol. Yeah, dyna ni. Dyma Wyn Evans.